kina noqu vinaka. Ni vosa mai, au sa wawa Turaga, ni vosa mai, ni vosa mai, au sa wawa Turaga, ni vosa mai, ni vosa mai, au sa wawa Turaga. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi edaidai. Ni rawa ni keimami mai sota ena itikotiko vinaka oqo me keimami qaravi kemuni na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma soli wale. Ni tubera tu mai kina na neimami bula me rawa ni keimami mai yacova rawa na bogi ni siga edaidai. Ni vosa vei keimami, ni vakaibalebaletaka vei keimami na nomuni vosa. Ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa me keimami sarava na ka o ni vakarautaka me baleti keimami ena bogi nikua. Turaga, era lako mai vei kemuni ena bogi edaidai. Era vakabauta ni o kemuni na Kalou ni na sotavi ira. Kakua ni dua me lesu tale lala, me ra lesu tale katoa kece ena matamuni na Kalou. Ni vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami cala. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua. Dabe sobu tale na bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena na bogi ni siga edaidai, ni rawa ni da mai sota tiko vakamataveiwekani ena bogi nikua, me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Au na gauna sa lako yani kina na veisureti meu gole mai, au se qai rogoca vakadua na yaca ni tikotiko oqo. Au sa vakatataro tiko ga mai, se tiko i vei, levu tiko na osooso. Ia na Yalo Tabu ni Kalou sa biuta vei au meu tiko i ke na bogi ni siga nikua. Au kila ni sega ni Kalou dau vakacalaka, sega tale ga ni Kalou dau vakatovotovo. Na veika kece e dau cakava me da na vinaka ga kina. Tukuna o koya na vola i Jeremaia 29:11, niu sa kila koi au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, na ka ga mo dou vinaka kina ka sega mo dou ca. Meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena veigauna mai muri. Au tiko sara mai Rakiraki nikua, au lai buluta tiko dua na lewe ni soqosoqo lotu mai Vatukacevaceva. Au tu ni veibulu noqu qai lako mai, sa au curuma tiko mai na uca bi me yaco sara mai i Lautoka. Ia au sa vakavinavinaka vua na Kalou ni o koya e dau tokona ga na nona vosa. Dau kauwai tale ga o koya na veika e tuvalaka ki na noda bula ka vakarautaka o koya me rawa ni da logaloga vinaka ena gauna eda rogoca kina na nona vosa na Kalou. Au sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei, yaca ni qaqa, yaca ni bula, yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Nikua, o na sega ni o na lesu tale lala, na Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Nanamaki tiko vata na Kalou dau sotava na yalo e nanamaki, na yalo gagadre. Duidui na veika eda gadreva tiko vua na Kalou. Ia na Kalou e dau toso o koya ena nona gauna. Tukuna o koya na Dauvunau wase 3 tikina e 11, ni dau cakava na Kalou na ka vinaka ena kena gauna donu. God made everything beautiful in its time. Qo e dua na ka totoka ena via cakava na Kalou ki na nomu bula ena bogi ni siga nikua. Iko me tiko vei iko na yalo e nanamaki kei na yalo e vakabauta ni na sotavi iko na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Da sa raica tiko na veika sa yaco tiko ena vuravura, na ka yaco tiko na noda vanua. Eda sa vakadinadinataka ni o Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Au veikidavaki saka tale tiko ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni live tiko na program qoka ena bogi edaidai. Kemuni na vakarorogo mai Australia, mai Niusiladi, mai Europe, na yasa ni vuravura cava o vakarorogo tiko mai kina. Qo na lotu e vakayacori tiko dua na yasa i Lautoka ga, dua na koro na iMasi. Voleka tiko i Vitogo. Keimami lotu tiko yani kina ena yakavi nikua. Na Kalou, na Kalou ni veiyasana kece ga. Na vanua cava vakarorogo tiko mai kina, na Kalou e vakatara mo vakarorogo mai baleta e dua na ka ena sotavi iko kina na bogi ni siga daidai. Noda lesoni se na tiki ni Vola Tabu eda na rogo ivunau kina na bogi nikua, e dua na italanoa e tiko na Joni wase 11, na tikina ga e 40. Joni 11, na tikina e 40. Ka na kena rogo, sa kaya vua ko Jisu, au sa sega li ni kaya vei iko, ni ko na raica na kaukauwa ni Kalou, kevaka ko sa vakabauta. Jesus said to her, "Did I not say to you, if you believe, you will see the glory of God?" Ena kena iVola Tabu vakaviti, kevaka o vakabauta, o na raica na kaukauwa ni Kalou. Tukuna o Jisu na kena iVola Tabu vavalagi, "If you believe, you will see the glory of God." Ena Aisea wase 6, tikina e 3, na gauna e rogoca tiko kina o Aisea e dua na rorogo ni sere mai lomalagi. Qai kaya tiko na rorogo ni sere oya, e tukuna tiko vaqoka, e dodonu, e dodonu, e dodonu ko Jiova ni lewe vuqa, sa sinai sara o vuravura ena nona iukuuku na Kalou. Kena iVola Tabu vavalagi, glory, holy, holy is the God Almighty. The whole earth is full of his glory. Na vuravura qoka e sega ni sinai ena mate, se na dredre, se na ca. Mai lomalagi ni ra rai tu mai, era raica ni sinai tu na vuravura qoka ena glory ni Kalou, ena totoka ni Kalou. Ia na vosa vakaibalebale qai kaya tiko na vuku o Solomoni, ni dau rogo na Kalou ni vunia na ka. The glory of God is to conceal a matter. Ena loma ni glory ni Kalou ya, e tiko kina na ka e vunia tu o koya me baleti iko. Iko sega ni o dabe tiko na tavuleni se na idabedabe. O dabe tiko ena nona totoka na Kalou, nona glory na Kalou. E bera na tauvimate, e bera na dredre, e bera na ivalu e valu tikotiko. Na Kalou sa liu tu me vakarautaka na nona totoka ki na nomu bula ena bogi ni siga daidai. Levu na gauna da dau vakatusa tu ga o keda na balavu ni noda dredre. Lako yani o Jisu i Pecisaita, na koro qo se na isisili qo ko Pecisaita, na vosa vakaIperiu na Bethsaida, kena ibalebale, the house of oil. Na vale ni waiwai. Na waiwai e tukuna tiko na ilumu se na Yalo Tabu ni Kalou. Tukuna na Kalou vei Aisea, na Kalou e dau musuka na ivua ena ilumu. Anointing breaks the yoke. Na ivua cava e vesuka tu na nomu bula, ni drodro yani na ilumu ni kaukauwa ni Kalou, ena musulaka na ivua ya. O na taroga na italatala, sega ni dua na ivua au colata tu, na ivua qoka, na mate e vauci iko tiko qori. Na ivua, na lala ni taga. Na ivua, sega na cakacaka. Na ivua, na dredre ni matavuvale. Na ivua, na ra cava koso tiko na nodra vuli na gone. Vakasausau vua na Kalou ena bogi daidai. Yaco i kea na Yalo Tabu ni Kalou e biuta e yaloqu. Dua na iwase levu ni gone ni vanua qoka e cava koso tu ga na nodra vuli. Nikua, ena tagusuvi ka musuki kina na ivua ya, me rawa ni toso vinaka na nodra vuli, me ra vakalougatataki na nomuni kawa. O iko mo biuta nikua e dua na vakatulewa, baleta tukuna tiko o Jisu vei Marica, o na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o vakabauta. Na italanoa qoka na italanoa rogo levu. Na italanoa ni nona vakabulai Lasarusa o Jisu. Dua na dredre levu. So na gauna eda dau vakataroga na Kalou baleta ni da qaravi koya, qai veicalati na ka eda lako curuma. Ia na Kalou sa kila tiko o koya na veika kece eda lako curuma, ka sa lesuva tale ga mai na noda veimataka. Ya na ka ena yacana kina o Jiova Sama, sa tiko oti mai kina. Nodatou qai mai lotu tiko ena iMasi na bogi edaidai, na Kalou sa lesuva oti na siga nikua. Nomu tiko edaidai sega ni baleta ni o rogoca ni caka na veivakalotutaki, se baleta o rogoca ni dua e sureti iko baleta na veivakalotutaki. Sega beka, se o rogoca beka na rorogo ni vakatagi. Sega, o tiko na bogi nikua, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, e vakayarayarataki iko mai vei koya. Baleta na cava? Ni sa lesuva oti mai o koya na noda veimataka, sa kila o koya nikua sara ga ena sotavi kina na ka o lako curuma tiko qori. Sega ni mataka, se na noa. De rairai o sega ni o tiko i ke na noa. O sa na calata beka ni mataka. Na kaya na iVola Tabu, edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Na vanua cava o vakarorogo tiko kina, me tarai iko tiko e dua na yalo e nanamaki ni na sotavi iko na Kalou ena bogi edaidai. Sega ni o lako mai nikua mo mai rogo ivunau, se o mai raica na veivakalotutaki. E dua na ka dina e vakayarayarataki iko mai kina na Kalou. Kalou ena sotavi iko na bogi edaidai. O lotu se sega ni o lotu. O lotu vinaka se o lotu vakaca. O itutu vakalotu se sega. Sega ni dua vei keda e calata na itukutuku ena bogi ni siga edaidai. Na ka au vakamacalataka tiko ni a rau lako na veitacini qo o Meri kei Marica vei Jisu na gauna sara ga se bula tiko kina o Lasarusa. Rau lai tukuna vua e dua na itukutuku bibi. Tukutuku e rawa ni veivakayavalati vei Jisu. Ni rau kaya vua, na nomuni itokani o Lasarusa sa voleka tiko ni mate. Your friend Lazarus is at the point of death. E rau tukuna sara ga, he is your friend. Ko sa voleka sara tu ga ni mate. Sa rogoca na itukutuku ya o Jisu, qai bera mai. Bera mai ena loma ni va na siga. Sa caka tiko na vakabogi va, qai yaco mai o koya. Se tiko o Jisu mai Jerusalemi, sa kaya o koya vei iratou na tisaipeli, tou lai vakayadrati Lasarusa mada. Ratou qai kaya na tisaipeli, Turaga, kevaka e moce ena qai yadra ga. Sa qai tukuna o Jisu, sega, o koya sa mate. Qai kaya vaqo na Turaga, ia au vakavinavinaka vua na Tamaqu na Kalou, ni dou raica niu sega ni tiko mai kea. Me rawa ni dou qai vakadinadinataka na ka e rawa ni cakava na Kalou ni sa dau cava na tamata. Ratou sa lako yani, tukuni vaqo na gauna ga rau rogoca kina na veitacini o Meri kei Marica ni sa lako mai o Jisu, a biubiu o Marica, rau lai sota na tagi, isa Turaga, kevaka ni a tiko. Baleta na veigauna kece e rau kila ni tiko o Jisu ena loma ni qoli drava nei Pita, e katoa na qoli. Ni tiko o Jisu ena vanua ya mai Pecisaita, e cici na lokiloki yabaki 38. Ni tiko o Jisu na vanua e takoso kina na marama turu balavu, e mudu na idavedave ni dra. Ya na ka rau kaya kina, kevaka ni a tiko, baleta rau se bera ni raica vakadua me dua e mate me qai bula. Rau kila ga o rau, o Jisu e Jisu ga ni se tiko ena icegu. Ia au via kaya vei kemuni edaidai, o koya e tukuna o koya vei rau o Meri Marica, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Kevaka dou vakabauti au, o koya sa mate ena bula ga. Ia koya bula tiko ena sega sara ni mate. Vakasausau vua na Kalou. Kaya vei koya toka e yasamu, o iko na sotavi ena bogi nikua. Sega ni via kila na dredre o lako curuma, se na mate bibi cava e tiko vei iko. Au kila na bogi qiri tiko beka qo ko Sora. Au kila ni Sora qiri tiko mai, o ratou na tiko beka na bogi nikua. Ni a qiritaki tiko yani vei au ni dua na gone yalewa sa qai vulaono. Sa qai vulaono. Sa kacabote na wai, e dodonu me dau kacabote vei ira na marama vula 9. Au tiko mai Rakiraki ya. Sa qiri tiko yani vei au, sa tukuna o ratou na vuniwai ni se bera ni matua na gone. Me biu tiko mada me matua me qai sucu. Sa ratou raica sega, me sa na caka na veisele. Ia sa na sega ni dua, 50-50% na kena vakanuinui tiko, bula se mate na gone. Au tukuna vei iratou, tukuna vua sara ga na marama, na gone yalewa koya bukete tiko me qiri mai vei au. Sa qai qiri mai, qo na bogi tiko ga. Qiri mai, au tukuna vei koya na gone ena sucu, ena bula, ena gone bulabula vinaka. Daru masu, keirau masu, mataka lailai nikua sa qiritaki yani vei au ni sa sucu na gone, gone bulabula vinaka. Se vula 6, se vula 1, na Kalou e control tiko. Koya e tukuna vei Marica kei Meri, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka, vakabauta, o na raica na kaukauwa ni Kalou. Iko mo na vakabauta. Na ka sara ga o lako curuma tiko qori, ko talai au tiko mai kina na Kalou ena bogi nikua. Na levu ni vanua au sureti kina. Mai Rewa, dua na veivakalotutaki e lako tiko i Rewa na gauna oqo, e lako sara tu ga na tikina, ni vosoti au. Au tiko mai na macawa sa oti, au lai sogota tiko na veivakalotutaki mai Dreketi. Ia na tikina taucoko Dreketi, e vitu na koro, 3000 vakacaca na tamata na soli bula na bogi ni Siga Tabu sa oti. Levu tale na vanua au sureti tiko mai kina nikua. Au sa masu tiko vua na Kalou, na Kalou qai biuta vei au, iko mo na tiko mai na iMasi na bogi nikua. Au lako mai mai Bose na bogi ni siga Vukelulu i Nadi. Oti au cici sobu i Rakiraki. Lai veibulu nikua, au cici cake tale mai. Ni mataka meu na lai cakava dua na vakasobi duru i Mataso sara mai Ra, duru ni valenilotu. Na oca tiko ni yago, na Yalo Tabu ni Kalou sa tukuna vei au, sega. Na bogi ni mataka, se na bogi nikua, na ka e vosa tiko vei au na Turaga na bogi. Dua na ka au na cakava na koro qo na iMasi. Dua na ka se bera ni ra raica vakadua, se bera ni ra sotava vakadua. Nikua au sa lako mai, au mai kele tu ga na lori vei Tapo City i tuba, a biu sobu na idabedabe, au moce tu. Moce, a sa qai vakadreti au na Turaga, taura rawa na message. Au sega ni lako tale e dua na hotel, au tu ga loma ni lori. Au yadra mai, sa biuta vei au na Turaga na itukutuku qo. Gauna au sa volavola tiko kina, qai biuta ga, tukuna ga vei au na Turaga ni bera ni tukuna o koya vei rau o Meri kei Marica, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta. Tukuna vaqo o koya, e vei na vanua dou buluta kina na yagona? Tukuna rau na veitacini qo, Turaga, koya sa bogi va. Sa bona na yagona. Levu na gauna eda via kauta mai na Kalou ki na noda level na tamata. Me mai cava o koya na vanua eda sa cava kina. Me sega ni rawata na ka eda sega ni rawata. Me tao o koya na vanua eda sa tao tiko kina. Sega, o koya na Kalou. Na vanua sa cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. O koya na dauniveibuli. He is the creator. Turaga, sa bogi va, sa bona na yagona. Tukuna o Jisu, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta. Au kila ni o na namaki tiko mai, ke o namaki au, iko na kauta lesu na icolacola qori. Ke o namaka na lotu, o na kauta lesu na icolacola qori. Ia ke o namaka na Kalou, na Kalou ena kauta tani vei iko na icolacola, o na lesu nikua ena nona vakacegu. Na Kalou ena valuta na nomu ivalu, o na kauta lesu nikua na nona qaqa. Kaya o Jisu, o na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o vakabauta. Ko koya tiko ga na ulutaga na bogi edaidai, vakabauta, o na raica na kaukauwa ni Kalou. Au kila ni ni sa dau vakarorogo tiko na television, noqu vunau tiko ena veisiga tabu, na Mai TV kei na Fiji TV. Au talanoataka tiko kina niu a paralasi. Kau raica tiko kina na Kalou qo sa duatani dina ga na Kalou o koya. Mai vei ira kece na veimataqali kalou, sa rauta me kaya o Mosese ena Lako Yani 15, 11, o cei tale mada na Kalou ena tautauvata kei kemuni? O ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki vakaiukuuku ena savasava, o ni sa qai cakacaka mana tiko. Na Kalou qo se bera vakadua ni veisau, ia se yacana tiko ga o, ena kena parofisaitaki o Aisea 9 tikina e 6, ena sucu mai dua na gone me noda, ena vakatau tiko vei koya na lewa, ena vakatokai me yacana o Veivakurabuitaki. Se veivakurabuitaki tiko ga na Kalou qo. Koya na vakurabuitaki iko na bogi nikua. Ia au via kaya vei iko, vakabauta, o na raica na kaukauwa ni Kalou. Au sa paralasi, au sa lai qaravi valenibula private hospital. Voleka ni 20,000 vakacaca e vakayagataki meu bula. Sau levu na veiqaravi, na wainimate. Sa oti mai kea au mai curu tale na CWM. Rua na macawa ratou sa qai lako yani, ono na kena dau specialist. Lako vata kei ira na physio. Dua ga na rumu special au sa tu kina. Ratou vaqa raici au tiko na loma ni rua na macawa. Sa final na nodratou raici au. Iko sa suka ni mataka. Sa sega ni o na qai bula. Sa na paralasi vakadua me yacova na nomu mate. Ratou sa vaqiqitaki au tale mai na wheelchair na veitinani i vale. Sa lako tu na porokaramu ni paralasi. keve wheelchair, keve ina loga, mai na loga na wheelchair, vale ni sili, vakasilimi, vakani, sa lako tu ga na veisiga taucoko. Sa sega ni dua vei iratou na veitinani e lako, ratou sa tu ga i kea me ratou veisau yadra tu, meu qaravi tu ga o yau. Au sa vakavu ogaoga tu ena loma ni vale. Tu na itavi dodonu me ratou qarava. Tu na itavi dodonu meu qarava. Sa tao kece tu vakadua ena loma ni bai ni paralasi. Dua na gauna sa lako mai o Radini, ra sa mai tukuna, ratou kece mai vale, nodatou matavuvale, ratou sa tu kece qo. Ratou via mai raici iko. Dua na gone mai vale, talatala qase sara tiko ni Wesele mai Lau. Vuka mai. O ratou na tu i Nasivara, kevaka beka dola tu na boda, ke ra lako mai o ratou na tu mai valagi. Sa ra mai sinai tu i vale, vakanomodi, ra sega ni ciqoma tu na noqu sa paralasi. A qai kaya o Radini, me o sisili rawa. Me rawa ni dou qai katalau vata kei ira. Sa varau tiko na ti. Sa u lave mai na dela ni loga, na wheelchair. Sa vaqiqitaki vale ni sili. Matai ni vale ni sili, a dua na ka e veisautaka na vakasama ni Radini. Tukuna o koya, o wawa mada. Mo lai biuta mada i tuba na bata, e tiko na fridge. Sa lako o koya sa vaka e rarawa tu na iluqu. Sa bibi tale na bata, au sa mamada o yau. Au sega ni rarawataki Radini, au sa rogoca ga baleta na cava. Na ka kece sa caka tiko vei au. Na gauna sa lako kina o koya, sa qai yavala na noqu vakabauta. Au sa qai kaya vei iratou, dou tabaki au niu tiko qo na wheelchair. Dou biuta na Facebook. Dou tabaki au tale ga niu paralasi, niu davo tu ena loga. Dou biuta na Facebook. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake tu na itutu ni vunau meu vunau. Kalima na siga ni vula o Mati na yabaki sa oti, vula o Mati, qai ratou lako mai na veitinani me ratou baci lai keveti au meu lai sili. Au sa duri tu ena yasa ni loga. Ratou sa raici au niu sa duri tu, au kaya, au sa bula. 18 ni siga lockdown o Viti. Ka 20 ni siga au sa tekivu sara ga meu vunau na television. Me yacova tiko mai qo au se vunau tiko ga, au via tukuna i Viti. Na Kalou se bera vakadua ni veisau. Ratou kacivi au na vuniwai, ratou lai kaya vei au, italatala, na cava e yaco? Keitou sa, ratou qai vakamacalataka vei au na cava na paralasi. Na suitu ni daku, na kena veimataqali, na terms vakavuniwai. Ratou sa vakamacala oti, au sa qai kaya, vinaka vakalevu. Au rokova na nomudou vakamacala, e dina, e donu taucoko na ka e dau kila. Na ka ga au via tukuna, au qarava tiko e dua na Dauniveibuli. He is the creator. Ke sa rawa vua me solia e dua na loko ni matavou vei Patimio. Ke sa rawa vua me vakacicivi Lasarusa ni sa bogi va. Ke sa rawa vua me vakatucaketaka na lokiloki mai lagilagi. Ke sa rawa vua me vakaciciva na lokiloki mai Pecisaita, me muduka na idavedave ni dra vua na yabaki 12. Na Kalou ya se Kalou tiko ga nikua. Koya e vakatucaketaki au, ena sotavi iko tale ga na bogi nikua. Vakabauta. O na raica na kaukauwa ni Kalou. Kalou ena sotavi iko na bogi nikua. Sega ni dua na lesu tale lala na bogi daidai. Qo sega ni dua na vakatasuasua vei kemuni na vakarorogo tiko mai valagi, se na veiyasai vuravura eso, veiyasai Viti. Ke vakatara na Turaga mo on-taka mai nomu talevoni qo, raica na veivakalotutaki qo, qori sega ni dua na vakacalaka. E dua dina na ka o gadrevi Jisu tiko kina, koya na sotavi iko sara ga na bogi ni siga daidai. E se bera vakadua ni veisau na Kalou qo. Au na kaila vakatu i vuravura ni o koya e se bera vakadua ni veisau. Ke dua na ka e veisautaka na Kalou qoka, na nomu vakabauta ga ni lailai. Tukuna o Jisu vei rau o Meri kei Marica, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o drau vakabauta. Vei keda kece na vakarorogo tiko na bogi daidai, na ka kece e rawa ni rawata na Kalou qo. Jope 42:2, kaya o Jope, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua ena tarova rawa na ka ko ni sa nanuma. Kila tiko ni lasu na tevoro, e lasu na tamata, e lasu na, o lasu o iko, lasu na tamata, na ka kece ga, e dina duadua ga na Kalou. Ke dua na ka o tukuna tiko i talatala, o vuniwai sa kaya qo, qori e lasu. Ke o vakila tiko e gomu, au sa dredre tiko ni duri, qori e lasu. E dina ga na ka au tukuna tiko yani qo. Vakabauta na Kalou, o na raica na nona kaukauwa ena bogi sara ga ni siga daidai. Kalou e se bera vakadua ni bau veisau. Ena sega ga ni na veisau. Na ka e Kalou tiko kina o koya, ni se bera vakadua ni bau veisau. Tukuna vaqo o Jisu vei rau o Meri kei Marica, na ganemudrau ena tucake tale, ena bula. Rau qai kaya, io Turaga, keirau kila ni na tucake tale o koya ena gauna mai muri. Koya ko qai kaya kina o Jisu, au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. O koya sa vakabauti au, kevaka sa mate ena bula ga. Ia kevaka e bula ena sega sara ni mate. Sa vakarau sega ni na balavu na ivunau nikua. Au sa vakarau yaco tiko yani qo na utu ni vunau. Ni vunau tiko qo, au vakila tiko e yaloqu ni Kalou sa tekivu dolava tiko yani na katuba ni nomu vinaka. Na gauna e vavoleka tiko yani kina me sotavi iko na Kalou, sa na ka sa vakasugusugu tiko. De vakasugusugu beka na balavu ni ka e lako curuma tiko nomu bula. Da vakasugusugu tiko beka ni o sa kila ni o sa tovolea kece na veiyasana, na iwali ni leqa qai sega. Tukuna o Jisu, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta. E vei na vanua dou buluta kina na yagona? Turaga, sa bogi va, sa bona na yagona. Da kila, au sa dau wasea vakavuqa, ni dau dua na tamata e mate me cavuka nona icegu, me sa kauta lesu tale na Kalou na ka e nona, na icegu ni bula. Na gauna e kauta lesu kina na Kalou na icegu ni bula, iko sa kuvu sara ga ni soso. Sega tale ni dua na ka, sega ni dua na value lailai ni nomu bula. Koya sa kau ga kina mo lai bulu. Ni dau dua na tamata e mate me cavuka nona icegu, na imatai ni ka e bula na bacteria. Na ka me cakava na bacteria oqo, me vakarusa, vakavucataka na yago. A na ka ratou kaya kina sa bogi va, sa bona na yagona. E a na nona cakacaka na bacteria to decompose the body. E donu vakayago. Sa bona na yagona, sa bogi va. Rogoca, raici au mai. Ka vakarorogo mai valagi, veiyasai Viti, tiko na loma ni koro qai na masi. Rogoca. Qai kaya ga vaqo o Jisu. Koya sa raica tiko na ibulubulu. Koya sa kila ni sa tiko mai loma ya o Lasarusa ena bula. Qai tukuna ga o koya, dou biliga tani na vatu. Remove the stone. Au kaya tiko niu vunau tiko nikua, au vakila ni sa toso tiko ena Kalou nomu bula. So na ka e via vakasugusugu tiko. O na via kaya mai vei au, italatala, qo na mate vakatevoro. O qo na mate vakavanua, qo na mate ni kawa. Na dredre qoka sa lako tiko mai. Dau matau tu vei keda na kai Viti na vosa ya. E vaka e, au lako yani veivakalotutaki, kila na vakarorogo tiko mai Amerika. Veivakalotutaki mai Amerika, dua na matavuvale qai tukuna vei au. I qase levu. O keitou sagai sara tiko mai Viti. Amerika sara i Viti. Io, dou sagai tiko vakacava? Vaka e tatao kece ga na keitou vasaga, na ka keitou vasaga. Eda dau matau vei keda na ciqimaka yani na vosa. E vaka na cava? Qo e mate vakatani. Na gauna sa raica kina o Jekope na ikabakaba, ra sa cabe cake, ra siro sobu na agilosi. Qai dabe tu na Kalou mai dela ni kabakaba ya. Kila na ka qai tukuna o Jekope, qo e sega tale ni ka tani, na matamata ga ni koro i lomalagi. Na ka o lako curuma tiko qori, sega ni ka tani, sega ni vakatevoro, vakavanua, se mate ni kawa, qori na matamata ga i lomalagi. Vakabauta, o na raica na kaukauwa ni Kalou. O na raica na kaukauwa ni Kalou na bogi. Remove the stone. Dou biliga tani na vatu. O iko kila tiko na vatu mo biliga tani na bogi nikua. Iko sa kila tiko qori. Au tukuna tale vakatolu se vakava. Qo e sega ni dua na vakatovotovo. Qo e sega tale ga ni dua na ka e vakacalaka. Na Kalou e kauti iko dina tiko mai. Dua na ka o na sotava na bogi nikua. Au vunau tiko mai Labasa na vica na yabaki sa oti. Au vunau tiko sa qai kaciva e dua na turaga. Iko cakacaka tiko vakamatanitu. Iko duri sara tu ga mai na nomu bula. Nomu uto e leqa tiko. Na Kalou sa na vakabulai iko sara ga na bogi nikua. Na gauna sa lako kina na taro bula, sa ra lako mai na wheelchair, ra vakabulai, na mataboko e rarai. Na yaloqu se burden taka tiko ga. Na turaga au kaciva tiko qo sega tiko ga ni lako mai. Au sa kaci tiko ga, sega, na turaga au kaciva tiko qo se bera tiko ga ni lako mai. Sa sega ni lako mai, au sa vinaka, au sa tini ena lotu. Lako na veimasulaki. Au tiko na Takia Hotel mai Labasa. Koya qai lako na bogi ya, ovisa tiko na turaga qo. Lako na bogi ya sa sega ni qai moce rawa. Qai biubiu mai o koya me sa mai tu ena mata ni Takia Hotel na bogi taucoko. Au qai curu yani tuba, sa biuta vei au na Yalo Tabu, koya au kaciva tiko na bogi sa duri tu qori. Au noqu lako tu ga ni loma ni taxi na airport sara. Noqu sa taxi na airport, dua tale ga na koya na taxi na airport. Au sa lailai tu meu sa soli na boarding pass meu sa lako na waqavuka. Sa cici yani o koya, isa na italatala, masulaki au, o kemuni ni kacivi au tiko na bogi. Au kaya, mo a se lako ga mai na bogi, ke o moce vinaka na bogi. Qo sega ni o moce na bogi, mo mai duri tu na mata ni hotel. Au sa kila ni o iko, tukuna vei au na Yalo Tabu, o iko ko duri tu, au qai nakita meu vodo taxi mai. Baleta mo vakalusia tale mada nomu ilavo na vodo taxi. Sa vinaka niu sa tu cake qo, ke sega, iko chasitaka tale ena dua na waqavuka, ni sa voleka ni cavuka na nomu icegu. Ni a leqa tiko na nomu uto. Baleta na Kalou kaya o koya, edaidai ga na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga nikua. Au kaya tiko, vakabauta na Kalou. O na raica na nona kaukauwa ena bogi nikua. Tukuna o Jisu, dou biliga tani na vatu. Dou biliga tani na vatu. E dua na ka bibi e sogota tu na katuba qo. Lasarusa sa tiko na nona appointment mai lomalagi me na tucake o koya na siga oya. Sa kila tale tiko ga na Kalou ni na saravi o koya kei na kaukauwa ni Kalou e tiko vua vei Jisu Karisito ena siga oya. Qai vakasugusugu tiko na vatu qo. Na vatu qo me ivakadinadina ni o koya sa mate. Sa na silitaki na vatu qoka me sega tale ni qai tucake tale mai. Mataqali vata na vatu ko ra biuta na ibulubulu kei Jisu. E vaya na nodra bula na Iperiu se na Isireli. Qai kaya o Jisu, kemudou mo dou biliga tani na vatu. Kakua ni dou via kila na bona ni yagona, se na bogi va, se na cavuka ni cegu. Na ka ga mo dou cakava, dou biliga tani na vatu. So na gauna eda dau vakasemata vata na balavu ni noda dredre me rawa ni donu kina na noda vakaloloma. Eda vakavakasotara vata mai me rawa ni qai mai donu ga, o sa dodonu meu vatu ga qo. Sega. Na Kalou e tukuna o koya, e tiko vei au na nanuma ni lomaqu ena vukumu, na ka ga mo vinaka kina ka sega mo ca. I know the thoughts and plans that I have for you. Thoughts and plans for welfare, not for evil. To give you hope and a better future. Dua tale kena vakadewa, to give you hope and expected future. Ni o sa lako mai nikua, come with a spirit of expectation. Expecting healing. Expecting financial breakthrough. Dua na ka mo namaka ko e kau tikotiko mai kina na Kalou ena bogi ni siga daidai. Nodra lako tu yani na lewe vuqa, veidrigidrigi ni tamata. Dua na marama sa fail tiko na vuniwai. Dua na marama sa oti kece fail nona kato ni lavo na baqe. Dua na marama sa vakila tale ga ni sa fail kece na wainimate. Yabaki 12. Sa qai kaya o koya vei na nona vakabauta, au na tara ga na tutu ni sulu nei Jisu. Qai lako tiko yani o koya na siga ya. Sa lako tiko vata kei na yalo e nanamaki, the spirit of expectation. Niu na tara ga, au na bula. Na sekodi ga e tara kina o koya na tutu ni sulu nei Jisu. Tukuni vaqo, qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. And the flow of her blood was dried up. Qai vaqo ko Jisu, dua e sa tarai au. Somebody touch me. And who is that somebody tonight? O cei mada e tiko eke me na dreta mai na kaukauwa ya? Kaya o Pita, Turaga, na veidrigidrigi ni tamata. O ni qai kaya ni dua e tarai kemuni. Kaya o Jisu, sega. Na tatara qoka, au vakila ni sa drain-taki mai vei au e dua na kaukauwa. Dua na kaukauwa sa lako tani mai vei au. Nona lako tiko mai na Kalou na bogi nikua, au matataka tiko na Kalou. Au kauta tiko mai na ka me baleti iko. Baleta o koya e Kalou, dodonu me vunau nikua, qo na nona vosa. Qai sega ni rawa, baleta o koya e Kalou yalo. Ena vakayagataka ga e dua na yago, ena ka au lako mai kina na bogi daidai. Na ka tale ga ra lako mai kina na worship team, na matameke, me ra mai tukuna, na Kalou sa tiko eke me sotavi iko na bogi daidai. Koya sa tiko eke. Koya sega ni na, meu na qai vaqo, e Turaga, mataka. Koya sega ni Kalou ni mataka, se na noa. Koya, he is the now God. E daidai ga na siga ni bula. E daidai na siga ni veivinakati. Tukuna o Pita vei Jisu, na veidrigidrigi ni tamata. Ni qai kaya e dua e tarai kemuni, kaya o koya sega e dua na pawa sa lako tani vei au. Qai lako mai na marama oqo, qai mai cuva vei Jisu, qai kaya o koya, o yau, au turu dra balavu, au a tara na tutu ni nomuni isulu. Qai kaya vaqo ko Jisu vei koya, luvequ yalewa, daughter, your faith has made you well. Au kaya tiko na bogi nikua, vakabauta na Kalou, o na sarava nikua na nona kaukauwa. Na Kalou sa yaco tiko yani vei iko. So ni tiko mai vale nikua, ni sa rogoca, so vei kemuni ni tiko ena bati ni gaunisala oqo. E dua dina na ka levu e kau tikotiko mai kina na Kalou, kakua ni vakacalakataka na bogi edaidai. Au sega ni kila na cava na yaco ni oti na lotu oqo. De dua sa icavacava tiko ni nomu rogoca na vosa ni Kalou. Dua e vakarorogo tu mai qo ka iko sa via commit suicide tiko. Na bogi nikua mo na lako mai vei Jisu, baleta na Kalou ena kauta tani na yalo ni commit suicide. Ena vakabulai iko, ena bless-taki iko tale ga ena bogi ni siga edaidai. Rua na veiwatini, drau sa vinakata tiko mo drau veibiu. Ena sega ni drau na veibiu, na Kalou ena vakavinakataka nomudrau matavuvale. Ena vakayagataka tale ga nomudrau matavuvale, nomudrau bogi na bogi nikua. Sega ni dua vei kemudrau e ca, e ca ga na vu ni ca. Kua ni drau veibeitaki, drau lako ga mai vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. Tukuna o Jisu vei rau o Meri kei Marica, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o drau vakabauta. Na veiwekani vata kei na Kalou kei na nona vakamalumalumutaki o vuravura, sa na taura ga na vakabauta. Tukuna o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, io na nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith. Sega ni world ko dou tucake tu kina oqo, ka na dela ni qele oqo, no. This is the universe. God create this universe to bless you and your children forever. The world is Satan himself. Ena tukuna o Jisu, this is the victory that can overcome the world. It is your faith. Ni o via vakamalumalumutaki Setani, o via o Setani, Setani na lala ni taga, that's Satan. Koya steal, kill and destroy. Setani na tauvimate ena cakacaka kece ni butobuto. Setani na yavavala ni vuvale, yavavala ni veiwekani. Dredre ni vaqaqara bula, cakacaka. Ena cakacaka ni tevoro. Qai tukuna tiko o Jisu vei Joni me vola, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, nomudou vakabauta. Au kaya tiko na bogi edaidai, vakabauta na Kalou, o na sarava nikua na nona kaukauwa. Na Kalou sa cakava na nona yasana, au sa yaco mai kina edaidai. Cava na nona yasana na Kalou ni talatala, ko sa vakatuvaduataka na uca. Me rawa ni o tiko rawa i ke. Kena ikarua, na cagi. Sa vakaruru e toka me kua ni rau levu, levu na yavavala. Na bogi, au tiko mai Vatukacevaceva. Gauna na yavavala ni cagi na loma mada ga ni valenisoko, da sega ni veirogoci vakavinaka. Ni sa caca robaroba tu na kava. Lako mai dua na turaga, mai tukuna o koya vei au, talatala, na yaca ni koro oqo ko Vatukacevaceva. Ni dau dua na soqo, ena dau liwa na ceva, so na gauna vaka na cagilaba. Qoka ena lako tu qoka ena vica na siga talatala, ko rogo tu kina, au kaya vua na Kalou, se mani Vatukacevaceva, se liwa kina na ceva, ni mataka meu na vunau ena lotu ni veibulu, me kua ni rogo e dua na rorogo ni kava. Nikua sa lako tu na vakanomodi, sega ni rogo na kava. Dua na ka na yalo era vakabulai, era lesu vei Jisu. Baleta na Kalou e sega ni tokoni au, e tokona ga na nona vosa. Na nona vosa na Kalou koto tiko mai na bogi nikua, e tokona na Kalou, koya ena sotavi iko kina o koya na bogi edaidai. Vakabauta na Kalou, o na sarava na nona kaukauwa. Tukuna vaqo o Nepukanesa vei iratou na Iperiu e le tolu, Mesake, Setaraki, Apeteniko, o cei tale mada na Kalou ena vakabulai kemudou mai na ligaqu? Tukuna ratou, na Kalou koya keitou sa qarava, koya e rawa ni vakabulai keitou mai na ligamuni na tui, mai na loma tale ga ni lova ni bukawaqa. Na gauna ratou sa kolotaki sobu kina na le tolu oqo, qai basika cake mai o Jisu, qai vakamatabatataka na yameyame ni buka. Baleta ni ratou vakabauta na Kalou. Ni vakabauti na Kalou, ena saravi ga na nona kaukauwa. Nona kolotaki ena loma ni qara ni laione o Taniela. Tukuni ni sa kila o Taniela ni sa volai oti na ivola, a qai dolava tu na katuba, qai masu tu vua na Kalou baleta ni vakabauta na Kalou. Sega ni kere veivosoti o koya vua na tui na gauna sa beitaki kina. Loma ni qara ni laione me qai lutu yani. Sa lokataki na galegale ni laione, ra lokataka na agilosi na galegale ni laione, me ra kakua ni vakacacani Taniela. Dua taucoko na bogi, baleta ni vakabauta na Kalou. Au kaya tiko na bogi edaidai, vakabauta na Kalou me rawa ni o sarava na nona kaukauwa. E O na raica nikua na kaukauwa ni Kalou. Kaya o Jisu vei rau, me ra qai mai raica, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta. Sa vakarau cava tiko na ivunau ena bogi edaidai? Dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu. Na Joni 11:35. Au na via vakacavara tiko kina na noqu ivunau nikua. Na gauna sa tukuna kina o Jisu, drau na raica na kaukauwa ni Kalou vua drau kevaka drau vakabauta. Qai rai o koya. Qai raica ni sa qeqera sobu na wai ni mata i Meri. O Meri koya ka voroka na tavaya alapasita. Qai solota kina na yava i Jisu ena drau ni uluna. Na gauna e qera kina na wai ni mata i Meri. Qai kaya vaqo na Joni 11:35, tiki ni Vola Tabu da dau veiwalitaka tu nodra na Sunday school, sa tagi ko Jisu. Dua na tiki ni Vola Tabu lekaleka duadua vei ira kece na veitiki ni Vola Tabu. Ia dua na tiki ni Vola Tabu titobu duadua. Ni gauna sa raica kina o koya na wai ni mata i Meri. Qai vakasoqona kece mai vakadua na Kalou na nona voroka na tavaya waiwai alapasita. Na nona mai sereka na drau ni uluna baleta na yava, na tokaleloma vei ira na Isireli, e ka beci na yava. Tukuna o Eparama vei tui Sotoma kei Komora, ni sa via kauta mai o tui Sotoma kei Komora so na iyau me vakakalougatataki Eparama, qai kaya o koya, au na sega ni tara e dua na wa ni vava. Baleta na cava? Na wa ni vava na ka beci duadua, baleta na ka e baleta na yava. Ia na ka dokai na ulu, vei keda na kai Viti, tamata kece i vuravura na ka rokovi na ulu. Qai sereka na wa ni uluna o Meri. Qai solota kina na yava i Jisu ena waiwai alapasita. Koya qai tagi kina o Jisu, sa tagi o Jisu. Na turi ni wai ni mata ya. Sa kaya ko Jisu, dou biliga tani na vatu. Sa balavu beka na qaravi Kalou? O nanuma ni guilecavi iko na Kalou? Sega. Cava beka sega ni sotavi au kina na Kalou, niu sa qarava tiko na ka e baleti koya? Kalou e toso ga na gauna. Toso tiko o koya na gauna, Dauvunau wase 3 tikina e 1 kei na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga caka ena ruku i lomalagi. Qo na nona gauna, nona siga na Kalou, me na sotavi iko kina o koya. Sa kila tiko o koya na nomu lomani koya. Nikua e vaka e dua na draki vakapecani. E sotavi Jisu vata kei rau na veitacini ya. Qai tu cake kina o Lasarusa. Sa ra biliga tani na vatu, sa qai kaci yani o koya, Lasarusa, e vivi vata tu na uluna, veisuvata na ligana ruarua kei na tolona, yavana ruarua. Ira na Jiu vaya, era sega ni dau vakisi ni mate. Vivi cake ga vaya, lai vakadavori na kena ibulubulu. Na siga ya na gauna sa ra biliga tani kina na vatu. Qai kaci yani o koya. Kemuni na veiwekani, e 30 na ikabakaba sobu na qara e bula tiko kina o Lasarusa. Ena ika30 ni kabakaba sa qai davo tiko e kea na yagona. Veisuvata ruarua tu na yavana. Qai kaci yani o Jisu ena gusu ni qara, Lasarusa! Na gauna e kaci yani kina era mate kece vakadua na bacteria. Ra yavala kece tale na nave, pamu na uto, rogo na daliga, tucake mai. Kena vavalagi, Lazarus, come forth! Na 30 na ikabakaba qo qai kabata cake mai o Lasarusa. Veisuvata tu ga na yavana. Sa lai yaco i cake, wilika na tiki ni Vola Tabu ya, qai kaya o Jisu, dou qai sereki koya. Koya sa taubale oti, qai sereki i muri. Na itukutuku ya ni o kila kina ni dua tani tiko ga na kaukauwa e tiko vua na Kalou. Na tamata sereki rawa qai taubale, na Kalou sega, taubale rawa qai sereki i muri. Au kaya tiko nikua, vakabauta, o na raica na kaukauwa ni Kalou. Sega ni dua vei kemuni ena lesu tale lala. Sega tale ga ni dua vei kemuni na kauta lesu na nona icolacola. Na Kalou sa tiko na loma ni rara oqo ka. Au via kaya ga vei iko, vakabauta na Kalou, o na raica na nona kaukauwa ena bogi ni siga edaidai. Sarava na kaukauwa ni Kalou na tamata ni Kalou ya o Taniela. Sarava na kaukauwa ni Kalou o Josefa me lai veiliutaki Ijipita baleta ni vakabauta na Kalou. Sarava na kaukauwa ni Kalou o Tevita me basuraka dua na gusu ni bea kei na dua na gusu ni laione baleta ni vakabauta na Kalou. Na Kalou vata ya nei Tevita, nei Solomoni, nei Eparama, nei Taniela, Mesaki, Sadraka, Apetiniko, nodrau Meri kei Marica. Nodaru Kalou sara tiko ga na yakavi edaidai. Koya e talai au mai meu tukuna vei iko, vakabauta, o na raica nikua na kaukauwa ni Kalou. Lako mai worship team. Au vakilai e yaloqu ni Kalou sa na sotavi iko ena bogi edaidai. Ko tale ni o qai wawa, kemuni na tiko mai vale. Dua na ka e lako curu. Levu sara tiko na dravudravua ena loma ni koro qo, ni vosota. Au sa na tukuna ga baleta ni vosa kina vei au na Turaga. Sega niu condemn-taka na koro. Na Kalou ena dolava e dua na katuba levu ena loma ni koro oqo ka era na sarava kece na veikorokoro na ka sa na cakava na Kalou ena loma ni vanua oqo ka. Ena kena itekitekivu ena bogi ni siga edaidai. Vei kemuni na lako mai Vitogo se lako mai na Heart, sega ni dua ni lesu tale lalai edaidai. Na bogi nikua ena saravi na nona kaukauwa ni Kalou. Tukuna tiko vei keda na iVola Tabu ena Joni 11:40. Sega li niu kaya vei kemudrau ni drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta? Na ka e cavuta kina o Jisu, ni sa tiko i kea o koya, rau se raica tu ga ni o Lasarusa ena mate tiko ga. Na Kalou e sega ni Kalou ni mate, koya na nona Kalou ni bula. Kaya o koya na Joni 10:10, au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Life more abundantly. Ni sa na sotavi iko na Kalou nikua, ena sivita na ka o namaka. Nona sotavi iko na Kalou ena bogi edaidai. Laga e dua na sere, da cuva ena masu. Turaga, vinaka vakalevu, au sa vakila na nomuni tiko ena loma ni rara oqo kei na nomuni kaukauwa. Au boletaki kemuni baleta o kemuni na Kalou dau vakayaco ka ni o ni dau boletaki. Ni boletaki kemuni o Tevita, qiqi o Koliaci. Ni boletaki kemuni o Taniela, e qamugusu na laioni. Ni ratou boletaki kemuni o Setareki, Mesake, Apeteniko, e matamata na yame ni buka. Au boletaki kemuni tiko ena bogi edaidai ni ra na saravi kemuni ena nodra vakabauta. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Na Kalou dau veisotavi. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ena sega ni balavu noqu veisureti. Ke o kila ni vosa vei iko na Kalou, o vinakata tiko e dua na ka me sotavi iko kina na Turaga, lako cake mai ke. Kalou ena sotavi iko. Lako mai vei Jisu. Kakua ni o madua ke tiko mai vale. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Lako mai ena yalo e nanamaki. Kalou ena sotavi iko na bogi nikua. Sega ni dua ena lesu tale lalai. Kemuni na gone vuli, sa na tagutuvi nikua na curse. O ni na laveta na veivakatagedegede ni vuli cecere. O ni na vakoroi, o ni na cakacaka vinaka. Kakua ni o madua, lako mai. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ke o vakarorogo tiko mai nomu vale, lako mai ena bogi edaidai. Na Kalou dau veisotavi. Vinaka Jisu. Ena gauna ni Ke o tiko mai gaunisala, o rogoca tiko na ivunau oqo, lako mai na wekaqu. Dua na ka ena cakava na Kalou ena bogi nikua kei na nomu bula. Jiova Jaire na Kalou. Vinaka Jisu. Sa vakarautaka. Vinaka vakalevu. Na Kalou dau veisotavi na iwali ni nomu leqa. Na dau ni veituberi sa dau nanumi keda, nomu icolacola keda. Na Kalou e waraki iko ena bogi edaidai. Lako mai ena yalo e nanamaki. Sega ni dua ena lesu tale lalai ena bogi nikua. Vinaka Jisu. Sa tu ena ligana. Vinaka Turaga. Vakabauta nona vosa. Tudei ki vua, io. Na Kalou dau veisotavi. Kalou dau veisotavi. Ena gauna ni nomu leqa. Koya na Kalou dau veivakurabuitaki. Cakacaka mana. O na raica, o na sarava na kaukauwa ni Kalou. Vakabauta, lako mai. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Sa vakarautaka na Kalou dau veisotavi na iwali ni nomu leqa. Vinaka vakalevu Turaga. Na Kalou. Lako mai vei Jisu. O kila ni sa tiko mai vale. Lako mai na wekaqu. Ena bogi nikua na bogi ni nomu vakalougatataki. Sega ni dua vei keda tamata ivalavala dodonu. Eda tamata ivalavala ca. Ko lako mai mo mai sotavi vua na Kalou. Kalou. Ena bogi nidai. E masu na tevoro. E dina na Kalou ena bogi nidai. Vinaka Jisu. Rua na veiwatini drau vakarorogo tiko ena bogi edaidai. Sa tekivu yavala tiko na nomudrau matavuvale. Na Kalou sa takoso ena bogi nikua, drau lako mai. Drau lako mai vei Jisu. Rawa ni duidui na yaca ni nodatou lotu. Au sega ni lako mai qo mo mai veisautaka nomu lotu. Au lako ga mai qo mo mai tukuna vei iko ni Kalou e lomani iko ena bogi edaidai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na bati ni gaunisala, lako mai, na Kalou e kauwaitaki kemuni, kemuni na tiko na veivalevale. Na Kalou e lomani kemuni. Raica na gauna vosa tiko kina o Mosese vei ira na Isireli, kaya o koya, au sa tauca matamuni na bula kei na mate, veivinakati na veicudruvi. Ni digitaka na bula mo ni bula kina. I lay before you life and death, blessing and curse. Qai vaqo ko Mosese, choose life. Ni digitaka na bula na wekaqu. Lako mai vei Jisu, sa na laga tale ga vakadua na sere. Au sa na veimasulaki ena bogi edaidai. O yau, au tu tale ga na ka au gadreva vua na Kalou. Kevaka e dua tani e vunau, o yau na matai ni tamata au na cici mai baleta ni da ka buli, eda na gadreva ga na dau ni veibuli. Sega ni dua vei keda e taucoko, Roma 3:23. Ivalavala ca na tamata kece ga, da sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Laga tale ga na sere, au sureti kemuni na wekaqu. Ke o se tiko mai vale, lako mai. Tiko ena bati ni gaunisala, lako mai. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Gone vuri, lako mai vei Jisu. Vinaka Turaga. Vinaka Jisu. Kalou e lomani iko, lako mai ena bogi edaidai. Sa cava na veisureti ena bogi edaidai. Vei kemuni kece na wekaqu ni lako mai ena bogi nikua, sega ni dua vei kemuni ena lesu lala. Baleta na Kalou na nona vosa, sega ni dua e lako mai vei au me na qai lako tu vakaluveniyali. Iko vata kei au edaru tamata ivalavala ca. Roma 3:23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, eda sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Na ivalavala ca e tolu na ka e cakava. Matai, e vakacavukataka nomudrau veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1 kei na 2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ia na veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Dua tale na ka, ni tiko na ivalavala ca e cavuka na noda veiwekani vata kei na Kalou. Apakuki 1:13, e savasava na mata ni Kalou, sega ga ni raica rawa na ivalavala ca. O yali, o yali, o sega ni o kune ni tiko na ivalavala ca. Kena ikatolu, koya e vakadomobula, Roma 6:23. So ni valavala ca na mate. Na wekaqu, ni tiko na ivalavala ca, na ka kece o vakasaga ena mate. Ia nikua na Kalou sa kacivi keda meda na mai sarava na nona kaukauwa. Au kila niu masumasu tiko na loma ni lori na yakavi edaidai, qai biuta sara tiko ga vei au na Turaga na nona kaukauwa na Kalou. Na kaukauwa ni Kalou na sega ni na lesu tale lala kina na bogi edaidai. Ke o kaya mai na italatala, na mate e tauvi au tu qo ka sa au vakasaga ena levu na vanua, qori na noa, nikua o sa na bula vinaka. Ke o rua na marama drau tiko ke drau sega tiko ni vakaluveni, na Kalou ena dolava na kato ni gone nikua. Mo drau na vakaluveni, drau na vakaivakawa. So na gone vuli tiko i ke e sasaga, lai cava koso tu ga form 6, form 7, sega tu na cakacaka. Kalou ena dolava na katuba, sega dua na Kalou sega ni cakacaka o koya na COVID-19. Ke sogo tiko na border, ena tadola tiko ga o lomalagi. Ia levu na veimatavuvale sa cegu na cakacaka, sa sega tiko na ivurevure ni bula vakailavo. O na sarava ni oti na veivakalotutaki qo, na cava na kaukauwa ni Kalou ni o lako mai na vakabauta. Da bobo taucoko ena bogi edaidai, vanua cava tu kina, bobo ena vakabauta. Vakarau da masu ni vakatutusa. Baleta eda tamata ivalavala ca taucoko. Bobo taucoko ena bogi ni siga edaidai. Vanua cava o tu cake tu kina, se o tiko beka mai vale, sega ni o lako rawa mai. Bobo na matamu. Daru vakatutusa. Ke o kaya vaqo, talatala, au dau vakatutusa na veisiga taucoko, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa tu ga mai na gusumu. Roma 10 tikina e 10, ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Qo me dua na masu ni vakatutusa, duatani duadua. Me ka sara ga mai na vu ni yalomu. Me vaka au sa kaya tiko, with the spirit of expectation. Namaka sara ga ni na oti ga na masu qoka, na Kalou sa na veisotavi ena nomu bula. Bobo taucoko, raica e dua na turaga e duri tu ena delana o Kalivari. Dua na kauveilatai sa sega ni laurai rawa tu na rairai ni matana, na dra. E a na nomu tui, na noqu tui, na nodaru Kalou. Kaya na iVola Tabu, o koya sa sega vua na cala, sa qisia koya me soro na noda ivalavala ca, me rawa ni vakayacori kina vei keda na veivakadonui ni Kalou ena vukuna. Ena vuku i Jisu, o sa na tamata vakadonui kina na bogi edaidai. You will become a righteousness of God in Christ Jesus. Bobo taucoko, vakanamata vua na Turaga. Vakamurimuri au ena dua na qaqa ni masu lekaleka oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au sa lako mai na vakabauta niu kila, Turaga, niu na sarava na nomuni kaukauwa. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ia na bogi nikua, Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa meu sa na tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Turaga, mo ni noqu Kalou. Ni liu, Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco kina noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara, Turaga, nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai ena yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Au sa vakabulai. Au sa sereki. Au sa vakalougatataki. Sa dolavi na veikatuba ni vinaka. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Era lako mai vei kemuni, o kemuni ni a kaya, ira kece era lako mai vei kemuni, o na sega tale ni qai laivi ira me ra lako vakaluveniyali. Au boletaki kemuni ena bogi edaidai, Turaga. Au tukuna ga vei ira na ka o ni a tukuna vei au. Ni ra vakabauti kemuni, era na raica nomuni kaukauwa. Sa ra tauvimate era na vakabulai ena bogi edaidai. O ira na sotava tu na dredre ni bula matavuvale ena vinaka, dredre ni bula vakailavo, ena sotavi kemuni, Turaga. Ni a kaya vei Akeai ni nomuni na siliva, nomuni na koula. Ni a kauta mai na soli nei Pita na gusu ni ika. Kemuni na Kalou ni a vakatucaketaka na lokiloki mai lagilagi. Ena mana nikua ena yacamuni ena veivakabulai. Ira na gonevuli era na laveti, Turaga. E tagutuvi kece na kasi, muri ira tu mai. Era na lai vakoroi cakacaka vinaka. Era na rogo e Viti ena vatagedegede ni vuli kei na cakacaka. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Me rawa ni vakadinadinataki ni oni sa Kalou dina ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu saka tiko ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Kua ni madua, ni madua. Io. Toso mai liu ke o tauvimate. Toso mai liu. Oti qo na qai masulaki tale na dredre ni matavuvale, dredre ni bula vakailavo. Ke mai malumu tu nomu bula vakayalo. E sa oti ya na noda vakatutusa ya. Na Kalou sa vakalesuya kece mai na veika sa yali. Nona bisinisi naba dua na Kalou ya. Me vakabula, me vakasaqara, vakabula na ka sa yali. Toso sara mai tauvimate, toso mai liu, dou lako mai na talatala, dou lako mai. Tauvimate, mavoa ni qito, se cava ga, mavoa cava ga e tu vei iko, lako mai. Lako mai liu. Talatala, dou duri mai dakudratou, dou duri kece mai dakudratou na talatala. Toso mai liu. Laveta na ligamu tauvimate. Laveta na ligamu. Mai. Veitauri liga mai. Veitauri liga, vakabauta na Kalou. Vakabauta na Kalou. Vakarau meda na masu. Talatala, ni toso kece mai dakudratou. Tou toso mai. Kemuni na talatala ni veimatalotu, qo na noda mission vata. Sega ni dua na matalotu e ca, eda tovata kece tiko qo. Vakabauta na Kalou. Vakabauta na Kalou. Sa tukuna oti, o na raica, o na raica na kaukauwa ni Kalou. Vakacava na ka e tukuna na vuniwai, qori e lasu. E dina na ka au tukuna nikua, ni o na raica na kaukauwa ni Kalou. Vakabauta na Turaga, bobo na matamu. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Au boletaki kemuni tiko ena bogi nikua. Nomuni vada sa buawa tiko na matana ena vuku ni mate ni suka. Kemuni na Kalou dau veibuli, dau veivakabulai, ni bulia vinaka tale na yaloka ni matana. Me na yali tani vakadua na buawa ni mata, na mate ni suka, me na bula, me rai. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, nomuni cauravou leqa tiko na tabana ena qito nikua, ena vakavinakataki, Turaga, baleta ni a buli koya. Me dua na cauravou me na rogo na yacana ena ra ni qito, me na boletaki, valataki kemuni kei na mana ni yacamuni. Receive your healing in Jesus' name. Turaga, vinaka vakalevu ira na mosi ni ulu, na mosi ni kete, tubu ni dra, na mate ni suka, na cegu oca, na mate ni uto. Ni tarama na uludra kei na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na navi, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na kato ni gone, na sui tu, na duru, na qurulasawa, na dibi, ko e sega ni lako rawa tiko ena taubale, ena lako rawa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Nomuni gone yalewa e dua na vuci tiko i ketena, tukuni ni na lai vale ga nona kato ni gone ke sa levu, au vunauca na vuci oya, biuta, sega ni nomu tikina i kea. Lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mo na vinaka. Me na lali na vuci, me na bula na gone yalewa oqo, me na vakaluveni, me na vakaivakawa. Ena yaca i Jisu. Turaga, nomuni cauravou leqa tiko na nona uto, nona valve. Au sa vosa kina valve oya, me na vakavinakataki na valve. Me na dua tale na valve vou, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, o ni na laveti, o ni na laveti. Au sa raica ni sa dodo na ligamana. Sa vakavinakataka na uto, na valve. Receive your healing in Jesus' name. Vinaka vakalevu Turaga, na marama e tauvi koya tiko Turaga. Na turi dra balavu sa mutuka. Vakarusa na mate oya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu noqu Kalou, sa dodo na ligamana. Au sa raica ni sa dodo na ligamana Turaga. Receive your healing, receive your healing. Receive your miracle, receive your miracle. In Jesus' name. Receive, vakatusa, vakatusa. Sa o bula, sa o sereki. Turaga vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na gone yalewa lailai. E vuce tiko na ketena, Turaga au sa vunauca na vuce oya. Biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu, tagutuva na curse. E muri ira tu mai, me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu vinaka vakalevu na ligamana. Na liga, ka dodo Turaga, ka vakabula na lokiloki mai lagilagi. Ka vakabulai Lasarusa mai na ibulubulu. Sa ra bula kina nikua, mo ni rokovi kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga nomuni rogoca na neimami masu. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Vinaka Jisu. Thank you, Jesus. Vinaka. Ni qai taroga na noqu naba talevoni vei iratou na talatala. Qiri yani ni sa na veisau sa cakava sara yani koya. Lewa. Kalou sa vakabulai iko. Gone yalewa lailai ya. Sa bula lewa. E. Sega ni dua vei keda sega ni qai bula ena yakavi daidai. Lesu. Na ka ga mo ni na cakava qoka, lako tiko na mata ni Kalou. Lako tiko na mata ni Kalou. Au masu tiko, au kila ni so e lako mai vei koya na mate ni a mai malumalumu nomu bula vakayalo. Vakavinakataka nomu bula, ya matalotu cava lewena, vakavinakataka nomu bula vakayalo. Vata na tevoro ni sa dau cemuri o koya lai lesu tale mai, kauta mai koya e vitu yacava vakalevu. Kua ni vakatara me dau malumu nomu bula vakayalo. Baleta vanua ya ena ciki mai kina na vu ni ca. Kemuni kece na tiko i muri, laveta cake na liga, mo kila ni tiko na ka o gadreva ena bogi edaidai. Vaqara cakacaka, vuli toro cake, kemuni na gone vuli, vaqara bula, laveti vakailavo, vinakata na lako i valagi. Dua ga na ka o a kauti iko mai kina na Kalou nikua. Da bobo taucoko, laveta cake na ligamu i matau. Na lave ni liga matai, receive victory. O sa qaqa nikua vua na tevoro. Kena karua, surrendertaki iko vua na Kalou. Turaga, era sa lave liga vei kemuni. Era kauta mai na nodra icolacola me vaka ga na nomuni vosa. Dou lako mai vei au, kemudou vakayadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Era kauta mai na dredre ni matavuvale, so sa voleka ni veibiu. Au vakavinavinaka na Kalou kemuni, era kailavaki kemuni na lewe i lomalagi. Na gauna o ni sucu kina sa nona na Kalou na vakarokoroko. Ena veiyasana e cake sara, veivinakati rawa o vuravura. Ni Kalou ni veivinakati. Vinaka vakalevu ni sa na vakavinakataki na matavuvale, sa lasu na tevoro. Iko na tevoro, rogoca, na matavuvale ya ena vinaka, na matavuvale ya ena vakayagataka na Kalou, na matavuvale ya ena vakalougatataka na Kalou. Turaga, ira na gonevuli, tagutuva na yalo ni vakawelewele, tagutuva na malumalumu ni vakasama ni vakatulewa. Au sa sereka na vuku e vakaikuritaki. Ni a kaya vei Jemesa, kevaka e dua e vinakata na vuku me kerea vei kemuni. Ena vukumuni Jisu au sa kerekere me rilisitaki vei ira na vuku e vakaikuritaki, me ra lai vakoroi cakacaka vinaka. Mo ni rokovi na Kalou. Au sa raica e dua na iserau, Turaga, ena loma ni vanua oqo. Sega ni dua vei ira na lako mai e bogi daidai e calati koya na nomuni iserau. Sa sotavi kece na veika kece na bula vakailavo. Ni sa na dolava na macawa ga oqo, na macawa ni tuku ni yalo. Na vula mai oqo, na vula o Maji, na vula ni veilaveti. Na yabaki oqo, na yabaki ni ra tukuna kina sa dina. Se mani vakacava na dredre kei vuravura, ni na veilaveti na Kalou. Au tagutuva kece na ka sa muri ira mai. Vakarusa na cakacaka ni butobuto. O iko na yalo ni veivakaleqai, yalo ni veivakadravudravuataki, na yalo ni veivakatauvimate-taki. Iko na yalo via voroka na matavuvale, iko na yalo via vakatuvaduataka na bula ni vuli. Biuta na nodra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ira na gonevuli era na tamata vakalougatataki. Ira na gone dauqito ena toso vakavinaka na nodra qito, era na rogo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu sara, vinaka. Ni laveta tiko ga na ligamu, cavuta e tolu na ka me na sotavi iko kina na Kalou ni bera ni cava na vula o Maji. Tolu na ka. Cavuta na ka o sega ni rawa ni rawata. Meu na masu yani ke na Kalou ena sotavi iko kina. Tolu na ka oqo ena sega ni sega. Ena cakava na Kalou, baleta na ka e kaya o koya, ka ena sereki e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Niu sa sereka tiko yani oqo tolu na ka ena sotavi iko kina na Kalou, koya ena cakacaka kina. Cavuta rawa ni bera niu masu tale ena bogi daidai. Turaga, vinaka vakalevu, keimami sa cavuta eso na ka koya na sega ni solia rawa vuravura. Era cavuta ena dela ni nodra vakabauta, kau boletaki kemuni tiko ena bogi daidai. Ni oni ra na sarava na nomuni kaukauwa na Kalou ni ra sa lako mai na vakabauta. Na cava ga era cavuta na tolu na ka nikua ni bera ni cava na vula o Maji, o sa ni na vakadinadinataka ni oni nodra Kalou, era nomuni tamata, ni oni tamadra, era luvemuni, ni oni nodra ivakatawa, era sipi ni nomuni lomanibai. Oni a kaya dou sa sega ni tamata wale ga, dou sa luvena. E vaka dou sa luvena, dou sa itaukei ena veika kece e nona na Kalou. Nomuni na vutuniyau, e nodra tale ga na bogi daidai. Nomuni na veivakalougatataki, e nodra na bogi nikua. Kemuni na katuba, ni na doladola vei ira na veikatuba. Sega ni dua na tamata ena sogota. Turaga, au sa vakila, au sa raica ni sa tadola na lomalagi. Sa sotavi kece vakadua na nodra gagadre na bogi daidai. Mo ni laveti, dokai, rokovi ga na Kalou. Ni qai vakalougatataka na dela ni vanua oqo, ni vakalougatataka na koro nei Masi. Na kena veimatavuvale taucoko, ira na lako mai, Turaga, na veikorokoro tale eso e Vitogo, ira na lako mai na Hat, Turaga. Na veivanua tale eso era tiko na bogi nikua, era sa na lai dewadewa ni bula na vanua era vakaitikotiko kina. Me ra sarava na vanua era vakaitikotiko kina. Ni dua na ka o ni sa cakava vei ira na bogi daidai. Nomuni nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. Ni colata nodra icolacola me nodra nomuni vakacegu. Laveta cake tiko na ligamu, Turaga, au sa sereka vei ira na bula, na veivakalougatataki, ni o ni a kaya na ka dou na sereka vuravura, na sereki mai lomalagi. Au sa sereka na vutuniyau, au sa sereka na vale, na motoka, Turaga, na debt free living in the mighty name of Jesus. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Na ratou tiko qori na dauniveiqaravi me volai na yacamu. Rua na ka e volai kina na yacamu. Matai, au sa kaya oti tiko ni o sa mai solia na nomu bula vei Jisu, na tevoro koya e vakasagai iko tiko sa dro tani. Koya dro ga lai tu na vanua dravuisiga. Koya na lesu tale mai, raica koya nomu bula ni sa lala, e tataviraki, kauta mai koya e vitu e ca vakalevu ra qai mai vakalolomataka nomu bula. Na kena volai na yacamu, ke o yaloi iko, keitou me keitou na masulaki iko tiko mai. Sa na sega tale ni dua na gauna ena cakacaka kina na tevoro nomu bula. Iko ga qarava vakavinaka na Kalou na matalotu o lewena tiko. Kena ikarua, e tiko na lesoni mo na tuberi kina. Ke sa tukuni yani na Bible study, mai vuli Vola Tabu. Baleta na vakamatuataka nomu bula, o na qai kila na vanua cava o malumalumu tiko kina. Tukuna na iVola Tabu, dou na qai samaka ena vu ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Na vosa ni Kalou e dau samaka na noda bula. Ena vukei keda. Kauta vakatikitiki na noda yaca ni lotu, da veilomanitaka na toso. Sa voleka tiko ni lesu mai o Jisu. Da cuva ena masu. Vinaka vakalevu Turaga na bogi edaidai. Au boletaki kemuni tiko na bogi nikua ni sega ni dua vei ira na lesu tale lala. Era sa vakabulai na tauvimate. Era sa vakalougatataki, o ira era gadreva mera vakalougatataki. Era sa laveti cake na nodra bula ni vuli na gone. Vakalougatataki na veimatavuvale, na dela ni yavu oqo, ni a vakayagataka me mai vunautaki kina na nomuni vosa na Kalou. Era na vakila kece na veimatavuvale ena loma ni koro ni Masi Turaga na ka levu ni na cakava na Kalou. Oqo na yabaki ni nodra na saravi kemuni. Ira kece na lako mai na bogi edaidai, sega ni dua na lesu tale lala, era na lesu tale katoa kece. Dua na ka o ni sa cakava kina na nodra bula me ivakadinadina ni nodra yaco mai vei kemuni. Vaka na nodrau lako mai vei kemuni o Meri kei Marica, o ni a qai vakatucaketaki Lasarusi kina. Nodra yaco mai vei kemuni edaidai, era na lai vurevure ni bula ena vanua ni dredre, era na lai vurevure ni vinaka na vanua e tu kina na ca, era na vaka na cina ena vanua e buto. Me vakarokorokotaki na yacamuni ki na nodra bula. Vakalougatataka na nodra bula, nodra matavuvale, nodra ivurevure ni bula, nodra kawa kei na nodra veimataka. Vakalougatataka nodratou bula na praise and worship team, ratou na cauravou, goneyalewa mai Mekitiko, eratou na timi ni veivakalotutaki. Vinaka vakalevu na vosota, au kila ni sa tu vei kemuni na kena isau. Ni a kaya e kalougata na yava e kauta na itukutuku vinaka. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Keimami vakalesuya tiko na lagilagi, na cecere, na dokai, na rokovi, me nomuni duadua ga na Kalou. Keimami sa kerea kina nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua, nimataka kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Kua ni lako, volai kece na yacamu. So tale na ka o vinakata me na volai, ena lai masulaki kece na tiki ni pepa qori na bogi edaidai. Tiko ratou na timi ni masu, ratou na masulaki tiko na bogi nikua. Vola kece na ka o gadreva. Ke o vinakata mada ga me dua na nomu waqavuka, vola. E sega ni veiwali ya. Baleta tukuna o koya na ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, e nona tiko o vuravura kei na veika kece e sinai kina. Ka ga e uqeta na yalomu, biuta kea, ena sotavi iko kina na Kalou. Vakalougatataki kemuni na Kalou ena bogi ni siga edaidai.